Nie ma przedniej ręki. Teraz... Są tacy pięściarze, którzy... No, teraz trafi po świetnie. przepuszczeniu, także czeka na prawy po przepuszczeniu. Koncentrowania, bo... znów tam długi Lewica. I Znowu proszę, lewy kolejny. czysty. Ależ ma te ręce, Znowu błyska. lewy. Kolejne uderzenie Kubańczyk. December 28, 2019, naikasa ang laban ng dalawang kilabot sa larong palakasan. Ang dati Unified Featherweight Champion at Olympic Gold Medalist na taga-Cuba na si Yuriorkis Gamboa at ang kilala at kilabot na knockout artist, multiple champion sa dalawang magkaibang dibisyon na si Gervonta The Tank Davis at para sa bakanting WBA World Lightweight title ang bakbakan. Bago ang nasabing laban, sa press con pa lang ng dalawa ay nagkainita na. Tinulak ni Davis itong si Gamboa na makikitang talagang nagulat ang lahat. Pati si Bernard Hopkins, lumaki ang mata sa kaniyang nakita. Yuriorkis Gamboa. Sa laban, bit-bit ni Gamboa ang record na 30 wins. 2 losses, 18 dito via knockout, habang dala-dala naman ni Davis ang nakakatakot at malinis na kartada na 22 wins, 0 loss, 21 dito via knockout. Halina't sabay nating balikan ang napaka-ma-aksyon nilang suntukan. Sa mga unang rounds, bigayan na agad, malulutong na mga patama. Mas agresibo at makamay dito si The Tank. Teraz... Nie ma takiej. Aj, ale Gamboa już próbuje tu i odpowiedzieć trafił. Kubańczyka Tutaj ustawić. widać... Nie miałem za dużo kondycji. O, tu lewy sierpowy. Ale tak, gdyby trochę inny styl. Pero dito sa round 2, sa pull na agad si Gamboa sa solidong kaliwa at bagsak na agad ang pambato ng Cuba. Gamboa. O, jeez. Ale jednak ma te Lewy piorunujące sierpowy, prawy lewy sierpowy, prawy lewy. I on to wykorzystuje. Gamboa oddał inicjatywę od początku i dał się zaskoczyć. Och, teraz zdaje się, że też ten Tak, widać. widać mi tutaj Oj. Gervonta próbuje znowu te nam zostało. udawać, że nic się nie stało. Balansem tułowia Gamboa się bronił, ale dalej nie ma przedniej ręki. Teraz... Są tacy pięściarze, którzy... No, teraz trafi po świetnie. przepuszczeniu, także czeka na prawy po przepuszczeniu. Koncentrowania, bo... znów tam długi Lewica. I Znowu proszę, lewy kolejny. czysty. Ależ ma te ręce, Znowu błyska. lewy. Kolejne uderzenie Kubańczyk. Zawod... I lewy z dołu cię Gamboły. I lewy sierpowy. Zakończy sprawę Gervonta Davis. Jako boksera, by przygotować się maksymalnie do tej walki. I znowu lewy z dołu. Czyste ciosy wstadzał, tak. I z rytmu znów się dokleił. Zawiązali, że są tak. Tuloy pa rin ang mas tumindi pang laban sa mga sumunod pang mga rounds. Patuloy pa rin sa pag-agresibo itong si Davis, habang si Gamboa ay halos di makatama ng solido. Epektibo kasing naka-counter ni Davis ang kanyang mga binabato. I ponowny, lewy, przepraszam, pośrodkowy Gervonty Davisa. I ponowny, trzeci. Ależ straszliwa Także bomba się do swojego przeciwnika. Ale to już może być początek końca, bo bije mocno. Co prawda niesamowite bomby wytrzymuje. sparingów nie ma o czym mówić, ale tutaj jest poby, także Tam jest... Shaquille O'Neal jest także na trybunach. Bardziej szumi i wibruje. Ostatnia minuta piątej rundy. Gamboa w defensywie jest obijany. Znaczy, wicemistrz świata to jest mistrz olimpijski, w tym przez Davisa, który Jednak. już tylko kilkanaście sekund do końca tej rundy. I znowu lewy na korpus, poszedł lewy na górę. Kombinacje po przyjęciu ataku, ale jak to zrobić? Te Proszę. powrót, tak, wszystko, te powrót. I tak, gdyby ta precyzja I tu była... podobnie, tak. przepiękny ten cios i to wszystko Gamboa wytrzymał. Dalej w las wcale nie musi być łatwiej. 2 zwycięstwa, 21 nokautów, tego fenomen z Kuby. Widać. I znowu sama wejdzie tutaj. Przednia ręka, tu. Prawy się powinna Mańkura, to jest niebezpieczny cios. Tym razem I znowu lewy. I znowu służy, to co powiedziałem. Powinien wyprzeć, niestety sam zostaje bezsilny. Widać tą szybkość, precyzję. Wiemy, że ten pojedynek miał się odbyć już w 2000...
myślę, że tak, ten kapitalik paru punktów. Davison się nie musi już też nadmiernie szarpać, chociaż ma To jest znowu klatkę na wyprzedzi, pewno, żeby tak? znokautować, bo on ma Ale nie taki będzie łatwo. instynkt killera. Tak. Sporo i przecież tak jego głowa latała na różne strony. Ale Możliwości, że po tych pierwszych rundach, których totalnie dominował Gervonta Davis, Kubańczyk przegrywa na punkty, ale ważne dla niego, że nie daje się tutaj tak strasznie obijać, jak w niektórych fragmentach wcześniejszych, i teraz ta walka jest prowadzona o wiele spokojniej. tak jest, to jest runda tego pojedynku. Gervonta Davis, Amerykanin. Tu w kategorii lekkiej. I teraz atakować. I to robi. I pod... Tutaj może być tak, taka pamiętam sytuacja z walki Władimira Kliczki w Kijowie, kiedy też nagle stanął od niego Zdrajcę. prąd. Tak jest. Nic i ten czołg straci. Zapomni to jednak. Nie może cofać się. Dito sa round 8, huli na naman ang pambato ng Cuba sa pulso pamatay na kaliwa at nalasap ang pangalawang pagbagsak niya. Prawi się powie. Tak. Ale pewnie nie oszł tego ciosu za mocno. Ale Ale teraz zdechł. bomba jest! Lewy się... Może brązowe Zobaczmy. w końcówce tej rundy. Prowadził tę rundę. Tu się raz zagapił, już był ten lewy, który Pilit pa rin itong bumangon at tinuloy pa ang bakbakan nila kahit sandamakmak na mga solidong kamao na ang sinalo mula sa datang ng Amerika. Kanal Plus tak w jakiś nieprawdopodobny sposób potrafi odradzać. Chociaż teraz znowu jest fatalnie, znowu jest kiepsko. Jest. Delikatnie to rzeczywiście brzmi delikatnie. To trzeba mu oddać, że rzeczywiście to jest stara klasa, ale teraz proszę Ale znowu. produktkowe, tak, te produktkowe łapie na nie Gamboa. Żadnemu zawodnikowi nie udało się dłużej. Tak, Davis i Gamboa, przednie ręki. I teraz strzelił mocny Czy doskoczył do... Teraz! Ale... Proszę! Tak, Akcja Davisa to widać. On... 10. starcia. No, Musi tam, zaskoczyć w końcówce. to nie było tak mocarno. Teraz dopiero Teraz trafił po się. szedł cios jego, a także opuścił ręce i dostał 2 sam. No właśnie. I 3 nawet. W szoku lekkim był Gervonta Davis. On, nie wiem, czy wydawało mi się, że sędzia krzyknął stop, czy coś takiego, nie wiem. W każdym razie, a tu już nie było takiej sytuacji. I tyle tylko, że wziął się za przepychanki zamiast boksować w tym fragmencie. Tak. I skończył tam i znowu prawy, lewy, także czyste ciosy. Gamboa na końcu przyjął tego starcia. Ależ się rozpaczliwie ratował zwycięstwa. Oczywiście także tutaj Gamboa zaczął w końcówce faulować. I proszę Państwa, No i decydujące, tak jest. ostatnie 12 starcie walki, która odbywa się Umabot pa ang laban sa 12 rounds pero dito na rin nilamog ni Davis itong si Gamboa. Sapol na naman ang panga gamit ang pamatay na kaliwa niya. Bagsak sa luna at di na kinaya pa. Czyste lewy, ciosy, tak ależ jest. straszliwe. Decyzja killera, także tak jak mówiłem, on ma coś takiego, to co założyłem. Ależ bomba nieprawdopodobna. Produktkowe, 3 produkty. Tinigil na ng referee ang laban. Panalo si Davis via 12 round TKO. Napanatili ang malinis na kartada nito at hinirang na bagong may hawak ng titulo. 2. 2. To już ta końcówka i tak. Tak. A tu jednak sędzia zadziałał. Ito ang pinakaunang laban ni Davis na umabot sa 12 rounds na suntukan. Talagang nasubok ang tibay at lakas ni Datang sa bakbakan. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento. Suwestyon at reaksyon ay welcome na welcome sa baba. He is the new WBA Jest mistrzem w kolejnej kategorii wagowej, w kategorii lekkiej Gervonta Davis. Dzisiaj po ciężkiej walce naprawdę zapracował niezwykle uczciwie. Najdłuższa walka. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.